Монополияға қаршы агенттігінде да қадырдық өзгөрулер болды. Мекеме жетекчілігі білдіргенде бір жұма аралығында өлкөнің түндік түштігінде емгектенген қызматкерлер ротация болған. Ошондойле бұл тармақта атқарылып жатқан іштер бойынша малымат берді. Адистер Қырғызстан импортқа көз қыранды екендігін жана социалдық маңдилі продукцияның 80% сырттан келіп, ішкі рынокқа таасирин тигізіп жатқанын белгілешті. Агенттік көп керектелуші азық-түліктердің бағасына мониторинг жасап, алардың ішінен өсімдік майы менен шекерге болған баға жаздан бери көзөмөл жүргүзүүдө. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги жыл башынан тарта айыптардын эсебинен бюджетке 138 миллион сом которгон. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырганда 30 миллион сомго көп. Бул деген биздин иштин эффектүү жүргүзүп баардык ишкерлик субъекттери тыкыр көзөмөлгө алып ошонун натыйжасында 30 миллионго бир көп түштү. Баягы штраф боюнча да. Мындан бияка дагы күчөтөбүз жыл аягына чейин дагы. Негизги монополияга каршы органдын милдети бүгүнкү күндө керектөөчүлөр менен ишкерлик субъекттеринин ортосундагы балансты камсыз кылып берүү да, тең салмактуулукту.